fáilte go dtí an chéad clár eile an Féidir Leat. Le Gaeilge Mhaigh Cuilinn is Conradh na Gaeilge Mhaigh Cuilinn. An bhfuil si bhré, Tomhais Méid. Inniu chuirde by Andrea ag léamh Tomhais Méid mo Ghrá Duit ó Walker Éireann aistrithe go Gaeilge le Gabriel Rosenstock. Bánaigh soltas. Hi a chuirde, inniu tá mé chun Tomhais Méid mo Ghrá Duit léamh ó Walker Éireann. Bhí géirí dain óg ag dul a chola agus graim dochtaige géirí dain mór. Nach siúd na cluiche fada. Has ag waidh bheith cinse go raibh géirí dain mór ag éisteacht. Tomhais Méid mo Ghrá Duit sesin. Ó níl tuairim agam sa géirí dain mór. An méid seo sa géirí dain óg agus hín sé a gá lámh amach chomh fada agus ab éidir leis. Is fada a bhí lámh an géirí mhór nóí, agus seo méid mo Ghrá Duite sesin. Is mór an méid sin sa géirí dain óg leis féin. Cóibh thuird leis seo atá méid mo Ghrá Duit sa géirí dain óg. Agus cóibh thuird leis seo atá méid mo Ghrá Duite sa géirí dain mór. Tá sé sin an ord sa géirí dain óg leis féin. Nar bhrálam lámh mar sin a bheith agam. Bhí smaoinemh maithin sin ag géirí dain óg. Cha sé féin bun os chun agus hín a rácha sús san air. Tá grá agam duit as seo go dtí lúidín mo chusa sesin. Agus tá grá agam sa duitse sús go dtí ardóg do chusa sa géirí dain mór á lúsca ó sa chun. Cóibh thuird leis an brab seo atá méid mo Ghrá Duit sa géirí dain óg. Agus é ag goire is ag prabarach leis an tam fad. Cóibh thuird leis an brab seo atá méid mo Ghrá Duite sa géirí dain mór. Agus meanga goire Frab sé cóthirt sin gur chuimile chlúsa leis na Gaeilge ó sa chun. An prabaíocht go deo sa géirí dain óg leis féin. Nuair bhrá a bheith an praba mar sin. An bailach gur fad síos an lána, fad leis an abhainn. Sin méid mo Ghrá Duit sa géirí dain óg. Thar an abhainn is de mhór an gnúc. Sin méid mo Ghrá Duite sa géirí dain mór. An ada fad sa géirí dain óg leis féin. Ní raibh sé an smaoinemh níos mó. Bhí colla ag teachtar. Déach sé amach ar na sceacha. Bhí an oíche gach. Níl aon rud níos fada wen ná an spéir an bhfuil. An bailach fad sús go dtí an ghealach. Sin méid mo Ghrá Duit sesin agus rún a thuúla. Ó, tá sé sin an ada wen sa géirí dain mór.
An ada go Joe. Chur sé géirí down óg ina lí go jazz labba dilogach. Thug sé fógín dó an sin. Lí sé tíomh leis, agus seisin é gugur, an bailach fad, sús go dtí an ghealach, agus ras. Sin méid mo grása ditse. Gur maithí a chuirde. Fé a gur na éiníní álan déanta le péint ag mac tíre. Seo é rudagin eile atá an aanamh le do lábha agus paint. Tá mé chun éiníní a dhéanamh as má urdag agus beaganín paint gur. Ar dús tá mé chun cnoc a dhéanamh as beaganín paint glas déanamh é seo. Sin éiníní a dhéanamh am urdag. Sin an scoop diagáil agus beaganín paintadamh agus rabí agus just iad a dhéanamh isteach é. Just rabí cosú le scíán agus casa súlia. Státan an éiníní just beag a dhéanamh le de urdóg agus beaganín paint agus scoop. Státan an iad a dhéanamh ag féachant na aondró. Agus tar sin tá éiníní just déanta agat. Ba bláithín éine agus Ciarán linn a neamh ag déanamh Mo Chuilinns Craicáilte dúin má sibh. Hey, chun is atá sibh? Seo iad Mo Chuilinns Craicáilte. So an rud atá le déanamh acu nniu ná, tá mé chun deagéiste chorthú, cebéidir atá freigra ar acu, berann siad ar an copán gorum, agus tugann siad freigra na ceiste. Má tá an freigra gart, fáin siad milseán. Ok, ceist iver a hain. Éine se siar, Ciarán se siar, ceist iver a hain. Cad é príomh cathair na Franca? Páras maithú, so tóg milseán agus chuirseathe do glunne é. Ok, iver a dó. Cad é 7.5 Oh, bloin! Dat doe ik gen van job en sin. Íntaach ar fad. Má tá clár iver cór S-O. Sligach. Íntaach ar fad. So tó ceann agus chuirsteathe do bhosca é ar do glunne é. Íntaach. Wá, íntaach ar fad. So ra muid rá go dtí ceist iver a cethair. Anamní. An slíomh is airde in éireann. Oh! Caran túchail. Íntaach ar fad caran túchail. Le haid puinte breise. Cén condéin bhfuil caran túchail? Ciri. An lá.
Iver a sé. No, iver a cuaig, the brunam. Cén furin atá ag bar, right, Éine? No. Cén... An bhfuil sé Liverpool. Yeah, agus níor chríoine me fiú an cheist. Ítach ar fad. Bhí mé chunará cén furin atá ag bar an Premier League faoid ar. Gosh, bláin tá golóir méilte an agatsa. Okay, iver a sé. Car hosaí an coronavirus. An sin. Ra sé sin rólas agat Ciarán. Níos tapúil an chéad bhilta eile. Iver a seacht. Anomaly. Siopa amháin I Mo Chuilininn. Cabal an copan. Bhuiil sé agat. Cé acu. Ínta Ciarán. Ítach. Ok, tóg mil sean. Fair play agat. Iver a hocht. Cad é ní méid I fá. Right, Blahin? Cad é bhfuil fear agad? Ní ha. Na, this is a mo as an ceann seo. Cad é ní méid I fá ní. Right, Ciarán? Octú hain. Whoa, má farú hain. Tá mise isteach an seo. Má farú hain. Ok, iver a ní. Cad í an Gaeilge bat. Cí há láthair. Blain caiimiid seo dhéanamh níos deacra duite. Scí an lethir. Ra sin arrás agus freisin. Ok, agus an ceann dearnach. Nuair tá tú ag féach an tearn gealach san ihe, fecinn tú réalt mór amháin. Ciarán? No, Venus. Má fear! Chunará cén planéad a ecins tú cos le réalt an aice leis. Ok, mil sean eile? Ínta, fan go bheice mu inis. Tá glunne lán ag bláthín agus ag Ciarán cad agatsa. Trícín an sin. An wá, inis, tá twist beag. Seo le gach eile milseán atá sa trí glunne. So má an tú an ceis seo I gceart. Bhfuil sé bhré? Bhfuil sé seo agad? Ag sí cadí an ceist. Ok. Cé a scríomh an leabhar. Bláthín, seas siar, lábhfuil a híomh. Lábhfuil gatíomh. Síos cos le Ciarán. Bláthín de lábh. Cé a scríomh an leabhar. The Ice Monster. sé agad téine. Ok, cé a scríomh. David William. Gaillimh milseán agatsa. Bhfuil sé sin féiceáilte? Oh no! An dhéanaí tú iad a rinch? In an is sin agus sa blaith. An cordio. Sin iad Mo Chuilinns Craicáilte. Slán inis is gur 1,000 maithagcuibh a bheith linn inniuh. Tásúla gcuin go dtiocfaidh sibh arás le haigh an chéad clár eile, An Féidir Leat.